Buddhism is not a religion. Religion is binding to God, but ពុទ្ធសាសនាមែនប្រសិនបើវាដូចគ្នាទាំងអស់ពុទ្ធមិនបាច់ងើបឡើងមកទេពុទ្ធងើបឡើងខុសគេគឺងើបឡើងពីការត្រាស់ដឹងមិនមែនងើបឡើងទៅយកអតិទេពណាមកគោរពទេយល់ទេហើយយើងនឹងស្គាល់ពុទ្ធជាអ្វីទល់តែយល់ធម៌ព្រះអង្គប្រសិនបើគ្រាន់តែចុះបញ្ជីឈ្មោះហើយគោរពដូចគ្នាគឺស្រដៀងគ្នាហើយដូចគ្នាហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានព្រះនាមព្រះអង្គម្យ៉ាងថាបរមសាស្តាគឺជាសាស្តាជាគ្រូបង្រៀន What is Buddhism? Buddhism is the teaching of Buddha. But young at school car bong rin the bapa on day, at school put chia white day. Don't you get a sasana, call out my eye a peep. Tie sasana got doi knee, at eye a peep day. Doi look ta, paid na, got doi paid na, dip chia bal chong oil all, my eye a peep. Tie paid na, commend couldn't a peep doi knee, my man eye a peep day. មែនណានឹងហ្នឹងហើយបើយើងនិយាយថាសាសនាណាក៏ល្អដែរដឹកនាំមនុស្សឲ្យល្អអាត្មាឯកភាពសូមព្រះអង្គពន្យល់កន្លែងពុទ្ធសាសនាខុសពីសាសនាដទៃសាសនាដទៃដែលហៅថាពាហិរៈសាសនាគឺត្រូវ ចំពោះតែយេស៊ូមិនទៅចំពោះតែប្រព្រំមិនចំពោះតែណាណានៅក្នុងប្រព្រំមានព្រះ៣សំខាន់ប្រព្រំអ្នកបង្កើតវិស្ណុអ្នកថែរក្សាសិវៈអ្នកបំផ្លាញប្រព្រំបង្កើតមកអញ្ចឹងយើងមើលខាងណាយល់ថាព្រះអ្នកបង្កើតហ្នឹងណាស្រួមស្រួលព្រះនឹងឆ្លុះគ្នាទៀតចុះបើប្រព្រំគឺអ្នកបង្កើតដែរមើលមើលប្រព្រំនៅក្នុងសាសនាព្រំគេយល់ថាវណ្ណៈដ៏ខ្ពស់បំផុតវណ្ណៈព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងគឺកើតពីព្រះអស់របស់ព្រះអង្
chăng bạn đã thà đúng không? Nè, sa sanh lên tiếp cái bậc cao say chăng thật. Tại dương mình bạn để sai kỳ tế, mình bạn để sai tế. Chăng bạn tham gia đáp để cùng tham gia nên đó, lục từ bổ chung sa sanh, mình Islam mà nè, su cái su thà why don't you believe in God? Su thà hai đấy bạn cho lục mình chưa tham miền bịa, mình chưa bịa. Hai bạn lục thà who told you? ແລະນະປັບແນ່ຖ້າເຈິງມັນຈື່ຖ້າແມ່ນພະຍາພະຍາແມ່ນພະຍາຄັນໃນក្នុងສາສະໜາປົມມັນມີ 38 bạn đây dùng cụ sắc xa bạn bè xa mẹ xa phút này dễ bị bộ cụ ổn buôn dạng mùi lông ngôn ổn nè dễ ấy cầm dồn đây bị chạp chưa kênh dễ ấy chưa nâng ổn bị chạp ra tê bây cứ mơ nghe bộ cà nô rốm bốn mơ nghe cơ ca sạch nạp miễn kê tôi xua bỏ ổn đề không ca làm mà sột chẳng mà mình chả lời thả dạng mấy tí ná kê xua thả bỏ bất bỏ ổn này bộ sạch tôi xua bỏ ổn thả miễn sát đa chi tròn sát na chi tròn sất tệ út thạc luôn ấy bỏ đi sất nẹt đặt tay mình bỏ đi sất phơi tạm đi tự bàn sốc nè mình phơi tạm nâng bàn thế cho ri ai bờ ông vinh sửa bờ ông nè nước nông sát na bờ ông vinh ta miễn biệt tệ giang nè ban bờ ông riệp rọ mò bờ hai chữ đọp đường thân nẹt tương lai cùng tôn tự tu yo cùng chưa thản ni chỉ sát đa rồi bỏ nè, ní chỉ kêu rồi bỏ nè, công chưa bịa parampara, công chưa bịa lư to khnề, công chưa cầm pi đại ca, công chưa cha tôm rồi bỏ nè, công chưa cầm nứt để nè cầm để tre đi, sma bật dọc, cướp riêng thằng à, vấn đề, nè treo para bảy nhà rồi bỏ luôn này, mình bắt để sàn mọi sản đi, ta ca bằng riêng nó hả, ca này vậy nó, năm mao nấu bảy giáo đo luôn này nằng nè đặt tí, bảy giáo sóc đo luôn này nằng nè đặt tí, xong hai phần rượt, nhưng nè cùng vô phạm sát sanh mà thưa ở tờ tàu para khu cơ bản tờ tu dược vô mau bị chả ra nè
ប្រសិនបើពាក្យទាំងអស់នោះសាសនាទាំងអស់នោះដឹកនាំអ្នកឲ្យបានសេចក្តីសុខស្ងប់ផ្លូវចិត្តដែលសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនទាំងខ្លួនឯងនិងអ្នកដទៃហើយវាសមហេតុផលសាសនានោះហើយគឺជាសាសនាល្អសាសនាណាក៏ដោយវាទេណាក៏ដោយទោះបីវាមានតំណរាប់រយពាន់ឆ្នាំក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែវាមិននាំឲ្យការប្រយោជន៍មិននាំឲ្យមានសេចក្តីចម្រើនមិននាំឲ្យអ្នកភ្លឺស្វាងក្នុងជីវិតអ្នកត្រូវតែលះបង់ ចឹងព្រះអង្គដែលឧទានឯងត្រូវមកកាន់សាសនាយើងដោយអត់យល់ពីព្រះអង្គមិនចង់បានទេយល់ទេចឹងបានព្រះអង្គប្រើពាក្យមួយថាព្រះតថាគតមានព្រះនាមថាបរិសទ្ធមសារថៈទ្រង់ទូនមានអ្នកដែលមានឧបនិស្ស័យគ្មានសម្រាប់សាសនាណាពុទ្ធត្រាស់ដឹងដំបូងមានតែមួយអង្គគត់ដែលដឹងសច្ចធម៌អ្នកខ្លះយល់ច្រឡំថាយើងកាន់ពុទ្ធសាសនាយើងត្រូវការពីឲ្យខឹងស្អប់អ្នកកាន់សាសនាដូចខុស ព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងមកនោះគឺដើម្បីនាំអ្នកទាំងអស់ដែលកំពុងជឿខុសនឹងតាពីព្រោះពេលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងមកម៉ែឪព្រះអង្គក៏កាន់ព្រំអញ្ញទាំងអស់ឪពុកម្ដាយស្រីបុត្រកាន់ព្រំអញ្ញសាសនាទាំងអស់ថាគ្មាននរណាម្នាក់កាន់ពុទ្ធសាសនាទេអត់ទេញញឹមសិក្សាពុទ្ធប្រវត្តិបានដឹងចឹងឯងបានពេលត្រាស់ដឹងដំបូងព្រះអង្គមើលទៅសត្វលោកនឹងកំពុងទៅងោកងុយនៅក្នុងជំនឿនៅក្នុងការជឿប្រទេសផ្ដាស់អត់ឃើញសច្
ấy cái cầm bông tay sờ lanh cái này họ thố hai bảo với à từ đây tốt cao bị sờ lanh nâng ấy tôi phải tha chẳng cái khóc rìa rìa bờ tây nâng hái bàn prom mà ra tận này nó chẳng xua tha ta nè nay vô sẽ chạy thua khla bê đập bằng trạng đằng phía mà nè ta nè nay vô khla hay xua thân mà nô tâm ó nâng miên sát nè ở thạch sốt tâm miên miên nè nay tâm này ở miên sát nè mùi tê sốt tâm miên à kẹt sa vẽ sẽ đam bảo bằng can prom mai sát nè bua chỉ mua cha sinh chi thế à kẹt sa vẽ chơi gần chẳng này chẳng nhôm chẳng oi tha ta phép khóc này giang nè mai con này dễ tha sát na cầu bị bồ sát na cứ oi ắt để phép từ rồi bỏ cầu khôn cứ buông xuống từ rồi bỏ cầu khôn tại bệ sa ma sam put oi ắt để phép mở lơ khôn ảnh oi manu pra pa nhà nhiên rồi bỏ khôn ảnh nhớ lẽ anh đang bắt đam từ bốn thế nè đam từ bốn thế nè hỏi nè đại cô rục chưa vợ ông miên bẹ mũi nó không thô nó tháp san tết thì cầu chia thô cứ bệ hà đây bộ cố đăng bất khơi bất đời phát trở về cả nhiên tôi từ miền bản nhà khơi chỉ ba nơi sẽ chạy thua đời khuôn ấy nên em mau đẹp ấy cả lên bạn vì bị chữ ba nơi về để dân mình toàn khơi sẽ chạy thua đời khuôn ấy thế và bạn vậy đẹp vì pro sẽ chạy thua đấy cứ trâu bưng bản nhà khuôn ấy ta hay ta nào nên tháo nước từ này nâng cứ trâu bưng bản nhà nhiên khuôn ấy đầm bay khơi sẽ chạy thua hay cana bao mình khơi thế sạch thì nó về mình tăng mòn thế đôi nẹn na để con thầy chô mà bạn chỉ mồi bằng ót riêng ót yul bây giờ vậy để bằng sầm đáy để bằng đinh chứ thằng ót bây giờ thì đừng việc cần lị chứ bùa đào tập bùa thôi mà ngay coi mơ tập mộc bằng sẽ ăn rồi nâng à bởi ót bùa đôi về bàn khơi chân đào tập bùa tập về bằng đó ap hệ ta thôi không biết bây giờ bằng ta tu bây chỉ nẹn mà áo tập thà cuột mà căn chi vô tập thà cuột mà thao tập thà cuột bởi nẹn mình yul mình khơi nợ vậy để dân prap nẹt chỉ một thời mình scroll tất cả cuộc để nâng chừng dân nẹt để khơi cả bớt hơi nè nạp prap ấy cái lên chữ ở tây hòn chè ở tham gia bị khem mình đào từ vắt lư micro ở tham su lô ở bục ở tham gia su ta ơ hay mình nô không micro nó pan mán ơ em cứ chạy lư mấy chuyện lư mấy thay vô tham miên mình nô nó không nâng á nâng để dân mình đằng nâng mình chưa hình dáng hay đào cọt prap và đào tới một bàn cứt đấy cọt ha mình nó không nó sầm nó tới bông cái đó về bắn bắn sai rồi bà ấy thằng má chưa chưa thọ ố miền nước mến nâng à đôi sao sao đòi tràn để tham miền bể mau nâng xua thầy dược đại khơi nhỏ dược đại khơi nhỏ nâng à hay cái bà tóc cái chưa tóc đôi thằng má chưa thằng không mê khổ miền nước chứ đó là thằng má thông bằng tịch rồi miền mình nhớ đòi lưng tịch tì rồi mình đọc phát cả xa thì à, phát này lưu xe, phát này lưu xe, thở ô chanh bọc ảo á. Tạm bật khăn ông đi bị ọt miên mà nốt tê, còn ta chia sầm lên tê ta. Giang nà mình hát ấy ban chia ca tra đăng nốt nông thô là bọc bọc ông nâng, ai chúc miên chùm nước đẹp đá, cái đau bị cầm phò bán. Mô bị bà nhà nâng bay, banh tùm lục, nâu sẽ chạy thô để miên khăn ông chất nè. Cứ khơi phép bằng tiên nốt nông chất nè. Cúp là bọc tầng ô bị ọt miên chia đông cùng phun ấy tê. Chẳng bán sạch chạm miền bì mùi hát thà xa mà tệ sạch chạm mùi tiết hào thà bò ra mắt sạch chạm ông lấy hát thà ultimate reality bò ra mắt sạch chạm nó cứ sạch chạm bứt đó thiết mùi ưu tiê hò
dương mình ngon nó bây giờ dương vô tia ta cào chẳng cào cào nó gì thôi vậy thôi vậy đừng plastic đi mình cái chọt glass cái chọt nè phần này nó phải plastic mà này plastic anh à, ấy có plastic đây phần tay nó bây để cái thứ robot xịn xịn kia miếng chmua xịn kia đặt chmua này hay là bottle anh ấy hay là đấy teapot phần teapot mình chẳng ăn chết nữa nè plastic cup bây giờ tới phở rub tràn cứ kì ao chmua phần vật thọ thiệt là bảo vệ miền tây mùi rước vô đây ắt vô mà phở là bảo vệ mùi chẳng phở chỉ cô phở chỉ năng phở chỉ nít phở chỉ nô có phần tây sẽ chạm hiệp nấu bếp đây việc bay rồi lấy tới cứ miền tây đây đỏ đẻ việc miền tây tưởng ó hay là bảo tưởng ó xuất tay mình chụp khnề bảo ông sầm đánh bị bảo mặt thôi chẳng bán nẹt vật chia xa ấy lâu nè nẹt đại chính bị sát nát đám nấu ăn lấy hà sập hệ rồi chụp căn sát nát đám để cái lóc chưa à vậy nó khéo luôn hà sập hệ rồi này bị chỉ chôn ăn lấy chụp căn sát nát hay hà sập hệ rồi đại chụp chưa nâng mũi chấm nấy cái nấu free luôn cái nâng ớt chưa sát nát tưởng ó vấn đề bài rồi bà để bạn với cứ một căn phật sát nát hay nẹt máu nó sẽ được nẹt che về chia sẻ phía tràn đôi xa ấy đời xa kia sắc xá nâu mê riêng đồ bọc rìa xa mẹ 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 xa có bần tế kì tiên tốt chỉ mùi rụp đại bọn xâm đành rụp đại xâm đành dương xa rụp bàn bọn màn rụp tam bất nâu nông khuôn dương mẹ mẹ miên mà phây phẩm bẩn xa rốc miên mà phây phẩm bầy bọc hết rụp thông hào thai ao la rì cả rụp miên đọc bì rụp tội miên đọc bọn mùi rụp miên sập hiệu vẹn nâng ớt sập hiệu vẹn chúng phụ sập hiệu vẹn rụp tầng ớt sốt tầm miên hào tháp bạc rì chết tờ rụp để khăn cắt nơi cả là bạc mùi mùi đào tại vì chứ sao miên ả tệ sụ không mà tôi chứ lo mơ sạch mà nó đôi bọn xâm đánh chẳng tớp kì chung ngọt thả cả nụ bọn ớt tầng miên văn ta mùi bọn năng tạc bàn ấy tự chứ lo khơi thả nơi khăn nông riêng cài mà nụ nâng viên miên tâm tay kì cả là bạc mùi mùi vì thế sao khơi trăm cả là bạn tay mình toàn ai bỏng bay cả là bạn đang bàn tiệt bây giờ mai sang put khơi từ đó không cả là bạn đang miên rụp bỏng bay tiệt cứ áo viên được phô cả rụp bỏng bay mà hai phô từ rụp buồn upa tê từ rụp buồn đôi chân này hai tớ crom vì thế sao crom tu sanh vị tu nơ ông lấy miên prat phu kế kế từ sau chỉ nơ ăn đĩa phần môn kế tới kế một bạn để bạn vì pru căn tại phục quân bây giờ miên pành hà khu bà đó từ kế bạn để bạn tam thua vào ông tới chặt nâng cột ngóc khu các bạn đại pe tham mơ mình chia có à chia về release ở tới pleasure nâng từ ở pe chia ba tiết có bạch chấm ngư nâng đối cô anh gái bên chân này pe up chia ba thế để guru vipassana lời phổ lộ để có tư tế làm này pe sọc na có mơ mình chia đấy bạn nhà khu các bạn bỏ cọt còn tại nơi pe để cọt up room pleasure bỏ cọt tam về kia bỏ về samaya samput cọt chia miền ở dụ về là hồ đo chá ở pe bình định mơ up miền ở sao đâu vậy chẳng bằng niên niệm về chia sẻ cái nhóm bắt đầu phút từ sau chỉ tiêu nâu vật thổ bồ ran, sau mai rập bòn chân em muốn, từ đó khởi sơ sơ đom tăng bị chiêng bị bòn chân em muốn sọc na miên là sơ chân lại, tớp mọc sai vĩnh cứ prasama samput bất chỉ miên bất bạc cọt men, ca tra đắng bất chỉ miên bất bạc cọt men, à sai chỉ mũi nâng ca bị sao ở ca phản đề bạt, đối chứ này ca châu một căn bút sát na mình men châu một căn bẩn trí châu bẩn trí châu mọc cổ rốt con thì thay bổng công mình men tệ nhiệt nhớ, mình men tệ chương ban chương trình Canada mỗi một suất tham gia thả prasama samput ao dương vô khuôn anh chỉ ti bưng hay đại ban chỉ put bò sát nơi tự thay bông cung bọn nơi tự đốt thu nơi tự xong chìp ô chống tham mau pi mình vô tất tập hết để thôi dừng mở đối chỉ xong bắn té át tận đây này ca thay bông cung prasama samput còn té chỉ ca thay om nó cún đó chỉ điều thả dương trâu bộ bộ tham ưu bật bằng chật cái lãi sọc cực tầng ổ, áp với chìa tầng ổ, đôi chìa bộ khám ẩu. Cảm ơn bọn bọn hành bằng lưu máu, dương sắc xa dù lập bị ca cực này chỉ vứt, ca thoái bằng cung nó còn ta chỉ ca ổ côn bọn bọn nó thế. Ở bên sông ấy mà tiết thế. Nẹ đại nâu tới sông vì bọn bên đây thay mình toàn ban tốt tuôn nâu mê riêng đó là ổ vì bọn. Dù lập đấy. Đôi dương đăng côn mai ổ bê cha chân, dương tốt phai bằng cung quát, mình tới sông ấy tiết thế. Nước là lực hơi con mình đây thật thôi mấy ôi ta mà đai luôn nấu ban sọc tư con bố chìa mình chẳng nâng à nâng để con đăng bật cho tôi thay con mát xong hèm hối nâng đăng con bật ớt nên mình toàn đăng con mai ớt bật thế đôi khi tôi thay bằng con bỏ ăn chẳng bà phải con mấy xong ấy mau tiết mình đây thầy dương ớt toàn ban tôi tu là vậy dương mà bà để bắt cao sự đấy sọc lâu chật thế yếu lẽ chẳng ban bọn thật vô thông mang bà sử tế sau mang bà sử tế nẹ nạc hơi thua tôi khởi nhật thả quật bà nẹ mình toàn dùl bây giờ vậy đại bọn
sâm đai thế mình scroll bộ put thả mình tớp dương bìp thiệp thả sasana na co là o nè mình vô sọp thế sasana na co miên bom non là o nè trầm trơ nhớ lấy sasana na co miên bom non là o trong đặc nom sạt lốp ở bán sọc co bàn tay sasana na co là o sôm bạ để xét trăng để thả đội pet chăng pet na co miên bom non là o chia ba trong ngày mình nói chia tại pet na co miên quân lập hiệp là o mình bạc cả để mình bạc cả để mình đấy dương miên sứt sứt chơi rồi nị dây dương đấy còn bên tôi bằng khom này miên sứt chơi rồi nhớ lẽ dương tôi bên na tôi ai cái chôn tôi bên riêng bao dương bộ phốt mình đã đặt tầm này nè na trên pi nè căn bộ sát na ôi rong tục dương đấy dương đâu lại xôm bay nị dây bao nên đang mình bán bọn ta còn tại mình toàn miên ôpạ ní xài ní cứ chơi cà bịch nâng à đang bên mót đâu bên tử mình gì nâng à ai sát na kha tham sát đáp lướt to thì chịu sầm lấp mà nước bằng man bộ phết ọt bạp lưu bà ca mê cổ mó tì mùi xâm lạp cháu tì bì xâm lạp nẹ lùi bà bôn kế tì bấy xâm lạp nẹ chô can sát sát kế hết chênh tù vinh ọt bạp xây tù vinh on chiêng mê cả nạ bạ tiết bờ sân chỉ chênh bằng cọp bì bìa màu chăng mê mà thà bìa nì mân cú ôi cô rụp tô thì xó nó mong vì cơ ràng là cái này lô nẹ chô nè dùng nè dây bà bây kế ta nâng vì chỉ được mùi tiết chẳng á chúng cái cho ràng tình nẹ chô nè dùng sát sát nà đúng đọc lần dây thân năng này vì phụ tập bệ đời xa miên chặt mệt ta trong pro mà nói mang thảo tập bệ mình rằng hay còn cái phu tam ngô tôi sẽ lập kề sát na khla nó nè sai sát na dọc mai bậc ca chết tiền nhóm tận nam mình chưa bệ bệ nâng mộ đốt tầng phơn mà ta bệ này mất đứt mình tận đồng mềm không có pì để xong say ta bắt thay mình để ai bộc bệ hay chặt ở cọ cha nhặt tham mà nuôi tiền tham ma tê sát na sát đáp có sát mình sát đạo tham ma đã tận niệm phong vì cho nên nếu chúng ta dùng bán thì nó mới miễn vì biết tỏ tính này mình thế nâng bật nâng cho chiến phí màu à bạn bố chìa bà thù tế sản á tương ốc bàn chìm nguồn bùm môi rồi bùm môi rồi hả tế thèm lối sao đọc tương mến mến bùm môi rồi hả đòi môn đi bạn bị phía xa chỉ mùi bằng bất thiên xa mà cúng thà nâng trâu bà rì cái này nè mà xung nhận nhôm bạn bố chìa bà thua hỏi rồi bỏ nâng trâu bàn mò thamà mình chẳng nâng chìa rồi bỏ thamà hả ná vấn đề lợi dân bằng áo chật tương ọc nế thà nâng tục đạc bằng rì xa mà cúng nè ngay cà rồi tư hỏi nâng bàn cái này thà lìa lỡ xùm rạp càng nghe dân to từng mục tiệt và nhận nhôm vô đăng tràn chương thơm phụ nữ đi chẳng cả đời dân thơ đi mình mềm trầm tới bôn bê nê tế cứ bị dâu đó xung cung chết khả mai dân con chào dân chìa cho non cơ hội to từ tiết bệnh ngài và xung án mô tình